Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran kulain kami ba Iban dipancar terus ari studio PRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 24 hari bulan 4 begulai enggau aku Sami Ipat. Lebih 1,000 dos vaksin disediaka ba program betuchuk vaksin COVID-19 bansa renggat kedua di Bintulu ti diatur ba Dewan Kenyalang Kampus Universiti Putra Malaysia UPM Bintulu pagi tadi. Pemesai Perubat bagi menua Bintulu Dr. Melvin Chong madah ari penyampau nya 600 dos vaksin udah dituchuk ngagai penerima nya raban orang ke udah tuai umur. Dr. Melvin madah ke pegila bisi 600 dos vaksin disediaka ungkup penerima vaksin lalu 431 dos ungkup hari siti. Fasa kedua program vaksinasi COVID di bahagian Bintulu. So yang kuantiti vaksin yang kita terima untuk fasa ini adalah sebanyak untuk hari pertama kita mempunyai 600, untuk hari kedua 600 dan hari ketiga 438. So yang ini adalah untuk fasa kedua batch pertama. Dr. Melvin maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita di Bintulu yang madah ke bisi tiga bengkah palan endur bejalai ke program tu ianya Dewan Sukan Tatau, Balai Raya Sebauh ngau Dewan Kenyalang UPM Kampus Bintulu. Komiti Penyangga Penusah bagi Menua Sibu ti bejalai ke atur mindah betagang ti belebas PKPB khusus ndang cara ke pemaduk manah dikena nagang pengelekai igi penyakit COVID-19. Chairman Majlis Perbandaran Sibu MPS Clarence Ting berjakuk ba Facebook MPS minta semua orang bergempung menyekat pemindah diri ba timpuh PKPB khusus dipejalai ke di Sibu kenyau hari 4 tu kemari nyentuk ke 26 hari bulan 4 tu ila. Clarence Ting mega ngelalau orang di Sibu ngambil nitih ke prosedur operasi standard SOP ke udah ditetap dikena nyaga semua orang. So I am appealing to everyone, work together these 5 days. Okay, this today is the first day. Reduce our movement in town. Reduce it to see whether this thing can be okay. Yang madah ke semina servis ke berguna benar dikemendar ke dibuka ngau penyampau pengerja pengawal 50% saja. Berkongsi ke penerang ngena mayuh macam jaku ndang berguna benar ngagai orang di Sibu. Berita COVID-19 di Sarawak. Sehari itu bisi 5 kes pemati ketegal COVID-19 sehingga 4 di Bintulu ngau siti kes di Serikai. Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak bak sebengkah penerang madah ketuk ngujung ke penyampau kes pemati ketegal COVID-19 di menua tu nambah ngagai 153 ikut orang. Kes pemati ke 149 ngau 150 hanya siku induk ari menua tumpu ke berumur 71 tahun ngau siku laki ari menua tumpu ke berumur 54 tahun ti diperubat ke bak Hospital Bintulu. Dua kes tu ditetapkan nadai kena 21 bulan 4 tu. Kes pemati ke 151 hanya siku laki ari menua tumpu ke berumur 61 tahun ti dibaik ke Hospital Serikai ngambil ke dipansik kalai hasil persa RT-PCR netap ke kes tu positif kena 19 bulan 4 lalu dah nadai kena 22 bulan 4 tu tadi. Kes pemati ke 152 ngau 153 di Bintulu ti ditetapkan nadai kemari ianya siku lelaki ari menua tumpu ke berumur 60 tahun ngau siku induk muka ari menua tumpu ke berumur 54 tahun. Sehari tu muka bisi 570 hitik kes baru COVID-19 di Sarawak ngujung ke penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 27,319 hitik kes kalai Pelilih Bintulu ngerikut ke penyampau kes baru ke Maduk Mayu ianya 128 kes ditangkan ke Kapit 109, Kuching 76, Sibu 54, Suang 45, Subis 29, Serian 26, Bukit Mabung 16, Tatau 14, Miri 11, Kenawit Ngau Belaga 10, Lunduk Mukah Ngau Semarahan 9, Serikai 5, Bau 3, Tebeduk 2, lalu sama siti kes di Beluru, Seratuk Meradung, Betung Ngau Selangau. Berbak banyak JPBN muka netap ke atur. Pemindah Betagang ti Belebas, PKPB, di Sarawak ditampung baru iya nya berengkah ari 27 haribulan 4 nyentuk ke 10 haribulan 5 tu ila lalu Atur Mindah Betagang ti Terit, PKPD, ba Rumah Mut Nanga Maung Sungai Mujok Julau dipejalai berengkah ari 19 haribulan 4 nyentuk ke 2 haribulan 5, Rumah Robert Ulu Pauh Serikai berengkah ari 21 haribulan 4 nyentuk ke 4 haribulan 5, Rumah Jawa Sungai Kerubung Selalang Serikai kena 22 haribulan 4 nyentuk ke 5 haribulan 5 enggau Kolej Tingkatan 6 Seratok Betong dipejalai berengkah ari 23 haribulan 4 nyentuk ke 6 haribulan 5 tu ila. Berebak enggau nya, timpuh PKPD ba Sungai Kawi Serikai ditampung baru nyentuk ke 6 haribulan 5, Rumah Panjai Jugah Sungai Bulat Serikai nyentuk ke 30 haribulan 4 tu, Kampung Darul Falah Sungai Gemuan Bintangor Serikai nyentuk ke 7 haribulan 5, Rumah Panjai Jalai Bukut Balingian Mukah nyentuk ke 8 haribulan 5 enggau Politeknik Mukah nyentuk ke 6 haribulan 5 tu ila. Penyampau zon gadung di Sarawak ti majak kurang kelimpah ari kes COVID-19 ninting hari ti majak ngerikutka tiga angka ngujungka orang di Kuching mantaika serbana diri. Siku tukang nguntin buk Muhammad Khairin Abdul Rahman enda tepantup ati enggau ulah sekeda orang ti agi ulih ngatur pengerami enggau meraka pelilih menua ngujungka bisi nyadi kluster baru. Ketegal enda nitihka prosedur operasi standard SOP, sekeda pengawa baka sektor salon mega deka nerima empas enti Atur Mindah Betagang PKP dipejalaika baru di Sarawak enti sema kes majak nambah. Kami orang amat bimbang untuk berterusan kepada pengunting-pengunting rambut macam kami orang untuk susah sekali lah. Dah lah nak dekat raya tu susah lah kami orang nak cari rezeki lah. Tu ya punca pendapatan kami orang. Iya madahka Sarawak chukup beruntung laban semina bejalaika PKP ti belebas ngujungka pengawa ekonomi ninting hari dipejalaika baka selama tang nya ukai reti semua orang enda nitihka SOP. Tu mega disukung pangan iya, Mohamad Faridus Sapian ti enggaika Aidilfitri taun tu sunyi baka taun siti tu kemari. Iya ke mega muka bengkel kerita sedar enggau empas nya enti kes majak nambah. Mun PKP dilaksanakan, jadi nya akan menyusahkan pemilik kereta kami orang siapa mula servis repair macam nya lah. Sida tu entara bejuta iku agi rayat Sarawak ti irau enggau gaya kes COVID-19 sereta ngarapka igi penyakit nya jampat punas ngambi pengidup ulih pulai baka selama. Program meri tuchuk vaksin COVID-19 kebangsaan iya nya pengawa dikena perintah nentuka rayat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rayat menua tu empu enggau rayat menua luar ke beumur 18 taun ke atas enggau enda bebayar. Program imunisasi COVID-19 iya nya dikena numbuhka imuniti kelompok. Pengawa betuchuk vaksin COVID-19 endang enda dipejal ngagai semua rayat. Ngerejister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambi tuchuk vaksin. Sama-sama meh kitai ngambi vaksin COVID-19. Besaup meh kitai ngetuka pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Betemu baru, Opis Bekal Ai Menua Pesisir JBALB seruran sedia bejalaika pengawa enggau naka pemanah taja betapi enggau pengelekai COVID-19. Menteri Utiliti, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah ke tu nyengkaum nentuka pengelikun palan enggau endur gawa ngambi nadai endur igi penyakit nya berampit. Bejaku ba sebengkah penerang, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madahka atur tumu seruran dipejalai nyengkaum nutup palan enggau taba projek tetemu bisi igi penyakit berampit kelimpah ari bejalaika operasi munuh igi penyakit. Pengereja pengawa JLBAP mega enda tau enda dikuarantin enggau swab test enti sema sida bisi kaul rapat enggau sida ti kena rampit COVID-19. Kenyau bulan 3 taun 2020, Nyentuk ngagai kemari, 113 iku pengereja pengawa JPLAB ditemu kena igi penyakit COVID-19. Taja pia, sebagi ari sida tu benung ba timpuh kuarantin sereta nyau belinsur manah. JLBAB mega seruran nentuka pengawa ti diatur endang nitihka atur ke udah ditetapka Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak ngambi operasi JPALB dipejalaika enggau lanchar. Raban orang ke udah tuai umur di Sarawak diperansang minta kenyalang Gold Card KGC ti udah disediaka Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa Sarawak JKMS. Kepala Penulung Direktor JKMS Harry Silas Tirau madahka inisiatif baruh Opis Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit nya nyediaka mayuh bengkah bantu ti deka nguntungka raban tu. Harry Silas madah ke lebih 200,000 iku orang ke udah tuai umur di Sarawak udah rejister kenyau ari program tu ditumbuh ba pun taun 2020. Iya madah ke taja napi mayuh bengkah penanggul ketegal pengelekai COVID-19 tang JKM terus chakah ngenataika penerang pasal KGC sereta servis ti bisi disediaka opis menteri tu. Kelimpah ari ngaul rayat nengah mayuh bengkah program ngabas enggau nyediaka servis ngena online disedia ngagai mensia mayuh ti nadai arus internet kelebih agi di menua pesisir, penerang pasal KGC sereta pasal servis ti disediaka JKM ulih ditemu ba 12 pampang bagi menua enggau 16 buah pampang pelilih menua di serata Sarawak. Iya ngarapka mayuh agi raban tu di Sarawak rejister ba baruh KGC lebuh datai ba ujung taun tu ngambi ulih nerima mayuh bengkah bantu ti udah disediaka perintah menua Sarawak. Iya mansutka jaku tu sebedau ti ngulu program randau begulai enggau stesyen radio YFM di RTM Kuching. Agensi Penderit Adat Maritim Malaysia APMM benung bejalaika pansik ti silik begulai enggau Polis Diraja Malaysia PDRM bekaul enggau kes siku penyelam ti lenyau sereta ditemu mati ba kandang tasik Pulau Satang Besar sepengudah 5 hari operasi cari lamat dipejalaika. Sapit Direktor Operasi Maritim Menua Sarawak Kapten Yusri Ali madahka pun penusah tu nyadi agi dipansik kalai iya enda nyangkal penusah nya nyadi ketegal penyilap mensia ngujungka bebadi nyawa. Kapten Yusri ba sebengkah penerang madahka mansa dipelabaka nyelam ngati kediri. Iya mega meri penyinu ati ngagai Chong Su Sian sebilik ke beumur 31 taun ti diripotka lenyau kena 17 hari bulan 4 tu kemari. Kes tu deka dipansik nitihka Seksyen 280 Kanun Keseksaan iya nya ngemudi perau enggau tegesah-gesah, Seksyen 474(1) Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 iya nya beoperasi enggau nadai lisin ti sah sereta Peraturan-Peraturan Bot 1953. Maritim Malaysia minta orang ti bisi ati deka nyelam ba tasik ngemeratka pengelikun diri iya nya nitihka tatachara ke udah diletak. Sebarang penusah ba kanan tasik, mensia mayuh tau betelefon ngagai 999 tauka Bilik Operasi Maritim Malaysia Negeri Sarawak ngena lumur 082 432 544 ke dibuka 24 jam. Berita tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Anda nak ingat register diri ngau ngambi tucuk vaksin COVID-19 sebab Mai Sejahtera. Nyaka diri, nyaka semua orang. Ngau tu aku Samipat madah ke diri. Mupuk dulu.